بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана мархий баттахь вай хаттар жоп аьлла, дӀаболийна болу болх а дӀахьур бу, иншааллахӀ. ТӀаккха шайн хаттарш, мархах долуш долу хаттар хьалха а доккхуш хӀума дийр ду вай, марханах лаьцна а, мархах хьакхалуш долу хӀума. وفيك بارك الله. Цу хьокъехь, ша ламаз доьхна йолу зудчунна Къуръан керла лаца йиш яц, цу тӀехь Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам бац. Амма и Къуръан дешар хьокъехь Ӏеламчу нахана юкъахь бух къовсам бу, ша зудчунна, и хи тӀе доьжна йолу, я ламаз доьхна йолу эр ду-кх вай. Ламаз доьхна йолу зудчунна хьокъехь Ӏеламчу нахана юкъахь бух къовсам бу. Амма иза Шайхул-Ислам Ибн Таймияс а, ткъа имам Маликс а, иза хьахош дерг хӀун ду? Хьахош дерг хӀун ду? Иза цу зудчунна Къуръан деша магар ду, иза тӀехьакхалуш ца хилчхьана. Иза тӀехьакхалуш ца хилчхьана, оцу Къуръанна тӀехьакхалуш ца хилчхьана, ша деша мегаш ду аьлла, билгал до цара, хӀунда аьлча иза, и ша и зуда, цара хӀун олу хӀинца, ца магадечара, и зуда хьанах тара ю, и жунубах тарош ю иза. Жунубан тӀе къияса а йо, мегар дац олу цара цунна. Жунуба хи тӀе доьжна волу саг ву-кх. Цунах тара ю. Амма акхар хӀун боху, и хи тӀе доьжна волу сага, цунна Къуръан деша ца мега, хӀунда аьлча цунна керахь долу дела, и хи тӀера а даьккхина, хи тӀера а даьккхина, шен Къуръан деша йиш йолуш ву иза. А яра лийчича, цунна керахь дац и хӀума. ТӀаккха цундела Къуръанаха юхатухуша, масалан, зуда кӀирнахь, масалан, ялх дийнахь, ворхӀ дийнахь Къуръан деша ца мега аьлча, иза муха дича цхьа билгал далил дезаш хӀума ду иза, и далил ца хилча, иза ша къиясан тӀе тевжина аьлла хӀума ду иза, ткъа далилла ца хилча, ша ослунгахь дуьтуш ду иза, цунна Къуръан деша мегаш хилар. Къуръан деша мегаш ду цунна, и цо Къуръан кара ца лаьцчхьана, والله أعلم. Ша хӀинца зудчунна, масалан, ламаз доьхна йолу зудчунна телефон тӀера деша йиш йолуш ду шуна иза. Телефон тӀера деша мега аьлла хоьтту. Телефон тӀера деша йиш йолуш ду, хӀунда аьлча телефонна мусхьафи хьукм хьаоьцуш яц. Телефонна мусхьафи хьукм хьаоьцуш яц, телефонна и пӀелг тӀе ма-тахь бина дӀайовш ю, ша лучиш лоруш ю, и ша патарт дац, иза я мусхьафи хьукм хьаоьцуш дац, цо, масалан, иза ша араводуш, нишкодуш хенахь, яхьар дерг, кхидерг, масалан, иза цо мусхьафи хьукм хьаоьцуш дац телефоно. Ткъа цундела телефон тӀера а Къуръан деша йиш ю цу зудчунна, والله أعلم. Берах йолчу зудчунна марха кхабар тӀехь ду, шега кхабалаш делахь. Амма Ӏеламчу наха: «وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين», аьлла, Дала Къуръан чу хьахдинарг ду иза, марха дуьйцучу аят юкъахь. «وعلى الذين يطيقونه», аьлларг, и марха кхаба хала долуш берш бу. Ибн Ӏаббаса тафсир дечу хенахь, цу хьокъехь цара олу, и цигахь буьйцуш берш къанбелла наххий, хан яьлла болу наххий, берах болу зударий, бер дакхош болу зударий бу аьлла. Ткъа цунаха и марха кхаба хала долчарна «فدية طعام مسكين», саг вузор ву цара аьлла, хьахдина ду иза. Иза марха кхабалуш яцахь ду иза. Марха кхабалуш иза яцахь. ТӀаккха марха, цара хӀун аьлла, я шена сагатдеш, ша, шен ца кхаба, масалан, Ӏаттош ю дийнахь, иттуза, пхийттуза Ӏатто иза, масалан. ТӀаккха шен гӀийлалла, я шен сагатдеш, я беран сагатдеш иза елехьа, цунна марха ца кхаба йиш ю цунна. Марха ца кхаба йиш ю, тӀаьхьа тӀекхобур долуш, ша, масалан, бер охьадиллинчул тӀаьхьа. Я нах бузор болуш, шен важа мархи бутт тӀекхачале аьтто ца хилахьа. والله أعلم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хьо марха лаьцначул тӀаьхьа, хьо араваьллехь новкъа, марха лаца деза ахь. Хьо, масала, Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа новкъа волуш валехьа, хьан марха хила дезаш ду. ТӀаккха хьо марха лацале новкъа ваьллехьа, марха ца кхаба йиш ю хьан. Хьо новкъахь валехьа, хьуна ницкъ хир болуш хӀума делахь, я хало хир йолуш хӀума делахь. Марха кхабар хьуна хьан керахь ду. Марха хьайн лаахь кхаба йиш ю, хьайн лаахь ца кхаба йиш ю хьан, новкъахь хьо волчу хенахь. ТӀаккха ша ламаз муха дан деза аьлча, ламаз хьайга даллачу агӀор дан деза, хьайга даллачу кепара дан деза. Кеман чохь валехьа, кеман чохь ламаз хан тӀекхаьччахьа, хьай оцу дукхах долу кеманаш чохьа, ну, билггал бусулба пачхьалкхашкахь хуьлу иза, даже оцу кеман чохь йолуш йолу экран тӀехьа къиблат кхека хьагойтуш хуьлу, карта хьагойтуш хуьлу, и примерно хьоьга кема доьдучу агӀо, Мекке хьоьга примерно хьайга хьажа ло хьо, цо точно хьагойтуш ма ю иза. Ткъа я телефон тӀехь, масалан, GPS-иг кхека болх беш хуьлу, ТӀаккха къиблат хьайга лаца лачкъор лаца а лаьцна, оцу магӀарш юкъахьа, то хьалхара ряд йолчу, масалан, кухни чохь, оцу кеман кухни чохьа дӀагӀотта меттиг хуьлу цара, ахь аьлчхьана ламаз дан а дойту. Иштта меттехьа аьтту болчу дӀа а гӀуьттина дийр ду, ахь цхьанна агӀор дӀагӀуьттина дан аьтту бацахь кеман чохьа ламаз. Иза ламаза вехашехь дайш йолуш ву хьо. То есть гӀеттина хьан дайш ца хилча, вехашехь дайш йолуш ву, хьайн, хьо ламаз деш волуш санна, куьйгаш хьалаайдеш, Фатихьа доьшуш хенахь гай тӀе куьйгаш туьркуш, аттахьа доьшуш хенахь хьайн голаш тӀе куьйгаш туьркуш, иштта хьайн ламаз деш санна хьайн ишарш еш ламаз дийр ду-кх ахь. Хьайга даллачу агӀор ду-кх ахь иза. ТӀаккха тӀеоза а дац дайш йолуш ву хьо кеман чохь хьуна ма хаарий, масалан, делкъалеге малхбузар царний я меркӀаш пхьуьйр царний тӀе а уша, дац ца деш дайш йолуш ву хьо, масалан, и кема гена доьдуш делахь. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Марха нийят царна духуш ду. Марха нийят царна духуш ду, хьуна йоӀ хӀума ца карехь а. ТӀаккха, масалан, со ас марха дохадина аьлла, хьо йоӀ хӀума лаха волало-кх, масалан, хьан марха доьхна лоруш ду, ахь дастахь а, ца дастахь а. Иза нийят царна ду иза. Муьлхха Ӏибадат санна, тахана ламазе хьо лаьтташ ву, ас ламаза аравала нийят хили аьлла, хьан нийят хилар царна хьан ламаз духуш ду, иштта хьан марха а духуш ду, хьуна йоӀ хӀума кара ца яхь а. ЙоӀ хӀума кара ца яхь а, хьан ламаз доьхна лоруш ду хьан нийят царний. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Мусорный бак чохь иза дита бакъо яц хьан Къуръан. Дита бакъо яц иза, Къуръанан сийсазло ю, и цу чохь ахьа дитича муххале иза керстанал хила а мегаш хӀума ду иза, хӀунда аьлча ахь чу кхуьссина дац ахьа, хьуна ган а гуш, иза ахь Ӏаддуьтахь, масалан. ТӀаккха иза хьа а эцна, масалан, иза боьха делахь я деша мегаш, я пайдана дацахь, я датӀина делахь, иза дагичхьана, хьо ваьлла, баракаллаху фик. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Цо хьадаста цунна нийят хиллехьа, бакъдерг кхузахь бахьана ду, вон хилла, масалан, вон хилла, хи ца мелча вон долуш, масалан. Но цунна марха хьадаста нийят хилча, цунна аслангахь марха хьадаста делла лоруш ду. Дукха кхидӀа цо йоӀ хӀума юахь, ца юахь, иза цуьнга юхадоьрзуш ду, ца яар, масалан, гӀоле хир ду лераман, мархан лераман. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимнаха ма-аллара. ТӀаккха, амма вуьшта цунна марха хьадаста нийят царний, хьадаста хилла долу нийят царний марха хьадаста делла лоруш ду. Валлаху аӀлам. Бер дина, и бер динчул тӀаьхьа иза цунах хьакъ ца веллехьа, иза цхьа шеко йоцуш развод лоруш хир ю, иза нийса развод хир ю. То есть иза бер динчул тӀаьхьа цунах хьакъ валла я цо развод еллехь. Валлаху аӀлам. Иза цӀанъелла ца хиллехьа, нифасах цӀанъелла ца хиллехь, и развод дила мегаш дац, иза хьарам ду. Вайн ма-хаарий, денош долуш, ламаз доьхна а долуш, зудчун развод дила мегаш дац. Валлаху аӀлам. Хьан ма хуьлу цига ца ваха хьажа веза, муха дийча а. Ахь кхаж тосахь, ца тосахь, кхаж ца тосуш, кӀелхьара бовлуш меттигаш ю цигахь, дӀа а боьлхий, кехат чу кхуссий, десса кехат, масалан. ТӀаккха иза мел кӀезга иза дан деза. ТӀаккха цигахь шен ма хуьлу дакъа ца лаца хьажа веза церан шайтӀан базарехь. ТӀаккха иза, вай ма-аллара, шайна хӀу Ӏалашо ю бакъдерг аьлча, тӀаьхьакхуьуш вац, окху шарахь чӀогӀа меттах бевлла уьш, оцу выборшна хьокъехь. ХӀинццалц ца болчу агӀор. Иштта-вуьшта шайн 90, 95, шайн 99,5, 99,9 хьаоьцуш Ӏаш ма буй уьш, иштта-вуьшта. Цига вахча, ца вахча саг. Нах цига бахара, цхьа нахана гергахь, я пачхьалкхаш гергахь цхьа хир ду-кх царна, Аллаху аӀлам, цхьа чоттар ю-кх цара кечдеш. Цунаха или шаьш мел чӀогӀа муьтӀахь бу гойтуш, шаьш мел чӀогӀа дика кӀентий бу гойтуш, нах нуьцара цига хьабаркош хир бу-кх цара, царна хӀу пайда бу ца хаьа, вайн нах цига баьхкича, ца баьхкича. Иза шайн интернет чуьра, шен оцу хӀу яра мобильное приложение чуьра, массо меттера тасийш йолуш бу и кхаж, обязательно цига ца вахча. И шен луучун бан аса. ТӀаккха и цунаха шен ма хуьлу цига ца ваха хьажа веза, ткъа шен аьтто бацахьа, кхин агӀор ша вуьтуш вацахьа, дӀа а вахана цига. Шен цхьа хӀума лелийна, хьан дӀагӀур ву-кх иза, валлаху аӀлам. Таких случаев было и было немало. Даже были случаи, когда лжепророки, как Тулейха, то есть после того, как они были мусульманами, оборачивались в куфр, даже объявляли, что они пророки, и после этого возвращались в ислам и умирали на пути Аллаха. То есть есть такие случаи. это Тулейха, это во времена сподвижников, даже Умар ибн аль-Хаттаб. Он подходил к Абу Бакру, а подходил к Умар ибн аль-Хаттабу, чтобы они приняли его тобу официально. И Умар его тобу принял и отправил его в Шам. Вот. И он умер на пути Аллаха, в сражении на пути Аллаха. Таких случаев было немало, потому что ридда, она была очень, то есть, распространенной. Именно во время Абу Бакра, правления Абу Бакра, радияллаху анху, то есть почти все племена стали муртадами. То есть эти племена, соответственно, были из тех людей, которые были во времена сподвижников пророка, алейхиссалату вассалям, и радияллаху анхум, и эти даже некоторые люди из них видели пророка, алейхиссалату вассалям. Но они приходили в ислам, то есть Абу Бакр некоторых привел мечом в ислам, некоторые пришли, то есть когда уже увидели, что Абу Бакр сражается с муртадами, начали приходить, заходить в ислам, и арабский полуостров, опять же, пришел под контроль исламу. Ша хьайд долуш елла йолу развод, ша хьайд долуш елла йолу развод, иза хьарам лоруш ю, бидӀат лоруш ю Ӏелимаш наха. ТӀаккха цо иза южа я ца южа аьлла Ӏелимаш нахана бу, юкъахь боккха къовсам бу, диъ мазхӀабехьа, и елла йолу развод южуш ю къа царний. Къа тӀе а дугӀуш южуш ю иза. ТӀаккха Шайхул-Ислам Ибн Таймияс, цхьаболу современникаш иза ца йожайо, и цхьа хьадис ду цара къуьйсуш дерг, Ибн Ӏумаран хьадис ду цара къуьйсуш дерг. И цунаха иза хууш а долуш, иза яла мегаш доций хууш а долуш, елла йолу развод, и цо лохь, масалан, боху вай. Яла мегаш доций хууш а долуш, елла йолу развод тӀехьа Ӏелимаш наха цхьа а бехказло ца лору. Цхьа а бехказло ца лору, цхьа а агӀо ца лору, иза южуш ю аьлла, валлаху аӀлам. Бер цӀандарх ламаз керара долуш дац, хӀунда аьлча берийн Ӏоврат Ӏоврат лоруш дац, тӀаккха жима берийн, и цунаха, иза цӀандарх ламаз керара долуш дац, валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Мусульманин должен минимум взять основную базу в убеждении, в акиде, будь то это, ну, элементарные вещи человек, мусульманин, должен знать, что такое куфр, что такое ширк. И как Хузайфа говорил, радияллаху анху, люди спрашивают о благом, а я спрашиваю о плохом, для того, чтобы не впасть в это плохое, то есть чтобы знать это плохое. И поэтому человек обязан обучаться минимальным знаниям, будь то это, то есть какие-то элементарные знания, которые необходимы каждому мусульманину. Имеется в виду, что такое поклонение, что такое таухид, что такое ширк, что такое куфр, что такое нифак. То есть вот эти элементарные вещи мусульманин должен знать. Но должен ли он обладать большими знаниями, чтобы предостеречься от куфра? Такого нет. То есть это элементарные вещи, это элементарные вещи, и для того, чтобы сторониться от куфра, человек не должен быть ученым. То есть это не такая трудная вещь, которую там, если ты не ученый, ты можешь впасть в куфр. То есть такого утруждения в нашей религии нет. Поэтому мусульманин должен взять основную базу, за которую можно за неделю, за 2 недели взять, для того, чтобы не впадать в куфр. Будь то это работы современников, будь то это работы старых ученых, например, и у имама Ахмада, у имама Аль-Барбахари, у имама Халляля. То есть много-много, и Абу Убайда, много ученых есть маленькие рисали для обычных людей, написанные для обычных людей, то есть которые, ну, там, не знаю, состоят из 10 страниц, например, да, на арабском языке. Ну, на русском будет это 20 страниц. И в этой, например, в этой рисале или в этом письме они описывают как бы общую акиду, акиду, которую должен знать мусульманин. И эта акида, пророк, алейхиссалату вассалам, в своих же хадисах это рассказывал. Просто человек прочитает любую книгу хадиса, любую книгу хадиса, будь это Рияду Салихин, будь это 40 хадисов, будь это Бухари, Муслим, эти хадисы, которые объясняют куфр и ширк, которые разъясняют, что можно, что нельзя, от чего надо сторониться и что мусульманин должен знать, об этом пророк, алейхиссалату вассалам, в первую очередь говорил. И также, ну, конечно, и в Коране это все есть. В Коране это тоже есть. И мусульманин поэтому должен стараться хотя бы читать, для того, чтобы для того, чтобы он не должен становиться учёным, а для того, чтобы оберечь себя от зла, от куфра, от ширка, он хотя бы должен читать. Читать Коран и читать сунну пророка, алейхиссалату вассалам. И это лучший способ человеку, чтобы защитить себя от куфра и ширка, валлаху а'лам. Имамаца, имам шен кхоалгӀа долу витре хьалагӀеттинчул тӀаьхьа, иза шен витр дина вала ма ваьллехьа, цо салам деллачул тӀаьхьа хьалагӀеттина, хьайн цхьа ракаӀат тӀедайа йиш ю хьан, тӀаккха хьан 12 ракаӀат хир ду, церан 11 ракаӀат хир ду, масалан, шу 8 ракаӀат тера деш балахь. ТӀаккха хьан 12 ракаӀат хир ду, цул тӀаьхьа хьайн цӀа а вахана, витрш дийр ду ахь, я кхин а тахӀажжудаш дийр ду ахь, масалан. Я цаьрца царна дӀадерзор ду ахь, имаме царна дӀадерзор ду ахь, имаме дӀадерзинчул тӀаьхьа, ахь уже цул тӀаьхьа кхин ламазаш дийр дац, и ламазаш ахь деш хилахь, илла билла, ламазаш деш хилахь, кхин витр дийр дац-кх ахь цул тӀаьхьа. Витр дийр дац, ахь дахьа а ши ракаӀат ламазаш дийр ду ахь цул тӀаьхьа. Амма хьо кхин дӀа ламаз дан гӀерташ вуй хьан хууш хилча, билгалла хьан ният а хилча, цуьнан царний я витр ца деш Ӏад Ӏан веза хьо последний цхьа ракаӀат, я цуьнан царний витр дан а дина, кхин цхьа ракаӀат тӀе а дина, хьайн витр хир доцучу агӀора дӀадерзо деза, валлаху а'лам. Баракаллаху фик, бер, жима берех хила даллалц цуьнан Ӏоврат Ӏоврат лоруш дац. ТӀаккха и по-любому бер 2-3 шарахь бен цӀанош ма даций. Леахь, ца леахь. КхидӀа цӀанош ма даций иза. ТӀаккха цундела цигахь хьан хан яц-кх. Бер ша хила даллалца цуьнан Ӏоврат Ӏоврат лоруш дац. Мел кӀезга а Ӏелимашна юкъахь барт бега иза бер 7 шаре кхаччалц ду. ХӀокху мумаййиз даллалц эр ду-кх вай. Мумаййиз, хӀума къасто, вир говранах къастар аьлла-кх цхьаболчара. Вир говране къастелла иза даллалц, я, масалан, зудчун кеп хоттаделлал и бер даьллачул тӀаьхьа, иза уже цуьнан хьукм мелла а хийцалуш ду оцу берийн, мумаййиз олу цунах, хӀума къасталуш дерг. ТӀаккха, я, масалан, шен дега дӀа а вахана, зуда описать ялар долуш бер дуй, масалан, кӀант, 7 шо, 8 шо долуш, масалан. Цхьаболчара 7 шо олу, цхьаболчара 5 шо олу, цхьаболчара оцу берийн хьекъале хьаьжжина олу даже, и 10 шо делахь а цунна берийн хьекъале олу. ТӀаккха цунах ша бер муха дича, берийн Ӏоврат Ӏоврат дац, тӀаккха иза цӀандарх ламаз духур дац, валлаху а'лам. Иза бер делахьа, цунна ламаз духур дац, иза бер делахь. 15-ра ваьлла валахь, масалан, саг ву-кх иза, масалан, цунна бер ду иза, ну, саг ву-кх иза. И 20 шо кхаьчча хуьлийла иза, 18 шо кхаьчча хуьлийла иза. Иштта долахь тӀаккха ламаз духур ду, валлаху а'лам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша къунут ламаза, къунута фарз ламазгахьа, бусулбачу нахе хало тӀе Ӏуьттина, тӀе Ӏоттаделла хилча, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, муьлххачу ламазехь деш хилла аьлла деана иза. Ӏуьйра ламаз, маьркӀаж ламаз. Дукха долу хьадисаш Ӏуьйра ламазе, маьркӀаж ламазе аьлла деана ду, цундела ШафиӀи мазхабехьа Ӏуьйра ламазехьа, массо хенахьа къунут дешар церан суннат лоруш ду. И цунах ша къунут дешар хьукм дуй, иза цхьа бидӀат ду аьлла, цхьа дӀахадош хьукм дац, хӀунда аьлча мазхабехь деана ду иза, муха дича. Ахьа ша Ӏелимашна Ӏалам олу, массо хенахь цхьа ламаз выделять деш, бала балехь, бацахь тӀебеана бусулбачу нахехьа къунут дар бидӀат хир ду олу цара. ХӀунда аьлча ша къунут аслунгахь навазилшкахь деш ма дай, то есть цхьа нахе хало тӀе Ӏоттаделча деш ду иза. Цундела и цхьа бидӀат хир ду аьлла, цхьа дӀахадо хаттар дац иза муха дича, цундела ламазе вахарха галдаьлла хӀума ду аьлла ца хета, къунутан тӀехула, валлаху а'лам. Баракаллаху фикум, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, берийн 7 шо кхаьччул тӀаьхьа ламаз Ӏамаде аьлла беран. 10 шо кхаьччул тӀаьхьа деш дацахьа и бер, тоха а тухуш дайта аьлла цо цуьнга. 10 шо кхаьччул тӀаьхьа. То есть 10 шо кхаьчча дуьйна дахьа, 15-ра валлалца, то есть бер 15-ра даллалца, иза цуьнга дойтуш ду-кх ахь, тоха а тухуш, цо деш дацахь, ша деш дацахь, тоха а тухуш дойтуш ду ахь иза. ТӀаккха и цундела и ламаза 10 шо кхаьччул тӀаьхьа уже жёстко подход деш, цхьа муха, цхьа наггахь цхьа ледарло яьлчи, цхьа наггахь цхьа ламаз керахь доцуш дойла цо, и, масалан, цхьа хьуна хьалха кеп еш, я араваьлча ша под контроль кӀелара дӀаваьлча, цхьа ца деш Ӏайла иза. Иштта меттехь цхьа ец ца ец царна, амма ша аслунгахь ламаз деш вацахь, иза ламаз деш вацахь, тоха а тухуш дайта дезаш ду 10 шо кхаьччул тӀаьхьа. Бер е ламаз 15-ра даллалц иза цунна марздалийта. Цундела 7 шо кхаьчча дуьйна дахьа бер марздеш ду ламаз де. Иза 7 шо кхаьчча 3 шо ма дуй цу юкъахь, 3 шар чохьа цунна и марзлур ду мел кӀезга а. Цул тӀаьхьа цунна етта езар яц, схьа Ӏамда дезар дац, ахь хьайн хеннахьа бер ламаз дан Ӏамадахь, валлаху а'лам. Уьш 10 шо кхаьчча балехьа, хьажал, 10 шо кхаьчча бацахьа, галдаьлла хӀума а дац. Марз до ахь цо 10 шо кхачале, 10 шо кхачале, марз дичхьана ваьлла хьо царна. Аша ламаз кеп Ӏамайо ахь царна, Фатихьа Ӏамадо ахь царна, аттахьият Ӏамадо ахь царна, хьайца йисте дӀагӀиттабо ахь уьш, хьайца дӀабуьгу ахь уьш, марзбо-кх ахь уьш. Цул тӀаьхьа 10 шо кхоччучу хенахь уже билгалдо ахь царна ламаз дохар билгалдо ахь, ламаз эца дезар билгалдо ахь, ламаз эца доцуш долу ламаз, ламаз ца хилар билгалдо ахь царна. Цул тӀаьхьа уже Ӏуьйра ламазан хьалагӀовттабо ахь уьш, масалан, 10 шо кхаьччул тӀаьхьа. То есть обязательно хьалагӀовттабо ахь уьш, вуьшта добровольно ду иза, масалан, хьайн керахь долу хьалагӀовттабо ахь, ца долу Ӏад буьту ахь, масалан, къахетахь. Масалан, боху аса, 7 шо кхаьччи, 8 шо кхаьччи. Амма 10 шо кхаьччул тӀаьхьа уже цаьрга ламаз дайта дезаш ву, цундела, соответственно, Ӏуьйранна хьалагӀовттабо безаш бу ахь обязательно. Цундела иштта хьал ду цигахь, валлаху аӀлам. Баркаллаху фик. Баркаллаху фик. Ша ламаз хьукма чӀогӀа ду мархан хьукмел а. Ткъа мархан хьокъехь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьахдина дац берриг марха кхаьбийта деза аьлла. Ткъа цунах берриг нуьцкъара марха кхабийта дац ша ослунгахь. Шайн лаахь кхобуьйту ахь цаьрга, марза даа хьожу ахь цаьрга иза, хьажа хьайга мел кхабало олу ахь, масалан, то есть тӀедаьлла докъа ахь дар хьайн ма хуьлу дуй, но нуьцкъара, масалан, со делха а делхаш, масалан, суна йоӀ ма еза, хӀинца Ӏайшата, радияллаху анхьа, дуьйцу-кх, оха берана марха кхаба марздечу хенахь, йоӀ-м ца луша, сийгӀаз лур боху. СийгӀаз делча, дӀасацар боху бер, масалан. ЙоӀ-м ца йора. СийгӀаз цу хенахь, церан цхьа сийгӀаз хилла, иштта цхьа муха хилла, моз юкъахь йолуш йолу и цунна, и хӀума муха хилла Ӏовшуш йолу и цхьа. ХӀун олура цунах ала. И санна, то есть, ша цхьа чам а боцуша, чам боцуш, хӀинца а долуш ду церан Ӏарбошийн сийгӀаз. Чам а боцуша, цхьа сийгӀаз ду-кх цара лелош. Цхьа хьайолуш цунах, я сок яц, я чам а бац цунна. Вот, вот, и сийгӀаз ду-кх иза, хӀа. Иза ша дарбан лоруш а ду иза, дика лоруш а ду иза. ТӀаккха иза, и сийгӀаз лоруш шаьш боху берашна, масалан, дӀасовцийта, я, масалан, ловза отвлекать беш, игрушкаш лор боху, масалан. И бера, цуьнга марха кхабийта гӀерташ дуй, то есть иза марздар ду-кх иза юха тӀаккха. Амма бер, масалан, марха кхабалуш дацахьа, я, масалан, цунна хала далехьа, я цо, масалан, илла-билла, всё, со, я сдаюсь алахьа, цуьнга йоӀ-м ела еза. Валлаху аӀлам, нуьцкъара кхабийта мегар дац. Марха хила ваьлла сагана тӀедужуш ду. То есть 15-ра ваьлча тӀедужуш ду марха. ТӀаккха тоха а тухуш марха кхобуш дац. То есть 10 шо кхаьччул тӀаьхьа тоха а тухуш бераш марха кхобуш дац. Марха шайга кхабалахь кхобийта, масалан, вай цӀахь дара-кх, бер марздечу хенахь кхо марха кхаба бохуш дуй, кхо марха кхаьбча, бутт кхаьбча санна ял хир ю бохуш. ТӀаккха иштта бер жим-жим дӀадоладо ахь, масалан, бер Ӏамадо ахь цу тӀе, кхоъ кхабича, 10 кхабича, бархӀ кхабича, шайга кхабалуш дерг кхабуьйту ахь цаьрга. ТӀаккха ша и бер цхьа дукхачу хьолахь хӀинца ца хаьа суна, доьзалшкахьа дас-нанас лелош дерг ма леладой беро. ТӀаккха, масалан, иштта марха а ду, тӀаккха мархе бутт хаалуш хуьлу тӀебеача. ТӀаккха беран шена лаьа и марха кхаба, суна а лаьа, масалан, олий, иштта тӀедогӀуш ду-кх и бераш ша ослунгахь. Цундела суна гина дац боху, нуьцкъара берашка цхьа марханаш кхабийта даже хьал ца хуьлу, масалан, тӀаккха 7 шо, 8 шо, 9 шо, 10 шо долуш долу бераш шайна лаа а лууш, кхобуш хуьлу и марха. Цундела и муха дича, масал царний, уггар гӀолехь долу воспитание мархана тӀехь масал царниг ю. Хьайн чохь болуш болу нах, баккхий болуш 15-ра кхаьччарш, йоӀ-м юуш ца хилча, соответственно, цара хьох тарвала гӀерташ, хьадахьа иза. Амма ша марха нуьцкъара кхобуьйтуш дац берига, валлаху аӀлам. ХӀора терхьехьа, хӀора ламазехьа сивак хьакхар суннат ду. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, сивак хӀора ламазехь хьокхуш ю аьлла билгалдина иза. «Ӏинда кулли салат» аьлла. ХӀора ламазехь хьакхар суннат ду сивак, иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, сеца билгал деана ду. Баракаллаху фик. Ша зудчунна, цунна хьокъехь деанарг хӀун ду, зуда шен цӀийнан деца хир ю аьлла ю. Шен цӀийнан ден хьурал Ӏийн хир ю аьлла ду. ТӀаккха зуда я дуьнен чохь а, я эхартахь а цхьана боьрша стага царний хуьлуш ю. Зуда цхьана боьрша стага царний хуьлуш ю. Дуьнен чохь хуьлуш ю, эхартахь хуьлуш ю. ТӀаккха и зуда, масалан, шен даже Ӏамалш царний хьалкхочуш яцахь а, АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахдина иза: «Валлазина аману», сийлахь волчу АллахӀ Дала, «ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء», боху АллахӀ Дала, ийман диллина болу нехан доьзалш ша церан даражашка хьалакхачор ма бу боху АллахӀ Дала. ТӀаккха цунах Делан къинхетам боккха бу. ТӀаккха и зуда, масалан, шен цӀийнан ден даже дарже хьалакхочуш яцахь а, ялсамани чу АллахӀ Дала цунах къинхетам бойа, шен цӀийнан ден царний хуьлуьйтуш ю иза. ТӀаккха кхечу хьадисехь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, зуда шен тӀаьхьара цӀийнан ден царний хир ю шуна аьлла ялсамани чохь. ТӀаккха цунна маре иза ца хиллехь, марехь иза ца хиллехь, АллахӀ Дала ша хоржур ву цунна. Саг цунна ийман царний, цунна ялсаман даражаш дуй, оцу ялсаман даражаш царний цунна вогӀуш волу цӀийнан да хоржур ву сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу зудчунна, валлаху аӀлам. ТӀаккха кхин хьадисехь деанарг хӀун ду кхин, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀурал Ӏийнашел а хазо хир бу аьлла уьш. ХӀурал Ӏийнашна тӀе гӀоттина хир бу аьлла уьш ялсаман чохь. Оцу зудчо, оцу боьрша стаге, масалан, цхьаннел совнах хӀурал Ӏийн елахь, царна тӀе гӀоттина хир ю-кх кху дуьнен чохь хилла йолу цуьнан зуда. Валлаху аӀлам. Мел йолу цхьана хенахь хир ю-кх бусулба нах, мел берш АллахӀ Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь билгалдина иза, мел волу саг ялсаман чохь 33 шо долуш хир ву аьлла. То есть 33 шо адам хилла даьлла, шен хиларца, халкъаца, гӀиллакхаца, хьекъалца хилла даьлла йолу зама ю иза. И АллахӀ Дала уггар гӀолехь йолу зама ю адамна хаьржинарг, ялсаман чохь хир ерг. Ткъа массо а цу хенахь хир ву-кх цигахь. Ткъа да верг, нана ерг, ваша верг, кӀант верг, мел верг а хилла ваьлла, дуьнен чохь бер а доцуш, хилла ваьлла, дӀаваьлла волу саг вуй. Иза мел верг а цхьана хеннара хир ву. ТӀаккха иза хьан да волчу дӀаволуш вац иза, ялсаман чохь АллахӀ Дала, ша жима волчу хенахь ма-хиллара иза хьаварх, иза хьан да волчу дӀаволуш вац ялсаман чохь, я хьан нана йолчу дӀайолуш яц, хьан кӀант волчу дӀаволуш вац. Амма бераш хьокъехь Ӏеламнахана юкъахь хилпало ю, иза, и бераш, бераш санна хир ду, я баккхий нах санна хир бу аьлла. Цхьаболчара ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀимца хир бу аьлла, ИбрахӀим пайхамарца хир бу, цунна гондахь хьийзаш, и бераш бусулбачу нехан, дин дуьнен чу девлла жима бераш, ялсаман чохь а бераш хир ду аьлла, хьахдина цхьаболчара. Дала Къуръан чохь а хьахдо иза, оцу бусулбачу нехан, цу чохь хьадала вадала эр дуй вай, бераш, бераш хир ду аьлла. ТӀаккха цхьаболчара кху дуьнен чохь хилла долу бераш хир ду аьлла, цхьаболчара Дала кхуллуш бу уьш, оцу ялсаман охӀлунна хьадала вадала кхуллуш бераш ду уьш аьлла. Цунах разногласие ю, а так ша мел ву бусулба сага цхьана хеннахь хир волуш ву ялсаман чохь, валлаху аӀлам. Азан деш ши куьг хьалаайдар суннат дуй аьлла билгал цу хьокъехь деана хӀума дац, иза, скорее всего, лергаш хьалоцуш дерг хир ду-кх цо дуьйцуш дерг, наверное. Иза Билалса деш хилла аьлла ша-шен аз шена тушить деш, деш хилла ду-кх иза. ТӀаккха цхьа куьг хьа а лаьцна, цунна пӀелга лерг чу боллара, иза деана, шиъ лацара, Аллаху аӀлам, суна ца хаьа. Амма иза цхьа куьг хьа а лаьцна, лерг чу пӀелг боллара деана ду, валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Что касается имён не мусульман, как бы, общие, есть имена общие, есть имена чисто кафирские. И если у человека есть общие имена, которые используют и мусульмане, и не мусульмане, эти имена можно оставлять. В этом никаких проблем нет. Если есть имя, которое отличается, что это имя чисто там Джерджис, например, там, не знаю, какие-то христианские имена, какие-то еврейские имена, то есть такое имя, которое могут подумать, что ты точно не мусульманин или кафир. Такие имена надо менять на мусульманские имена. Или же имена, у которых смысл очень плохой. То есть какие-то грустные имена, какие-то имена, там, такие как, например, Война. Был человек во времена пророка, алейхиссалату, которого называли Война. И он его поменял на Мир, например. То есть Харб, он сказал Сильм. И такие имена тоже пророк, алейхиссалату, менял, да, которые звучат, ну, как бы, плохо звучат или же с плохим смыслом. Или, например, грустный менял на весёлый, например. В смысле, я имею в виду. И поэтому такие имена тоже подобает поменять. Но и есть имена, которые относятся к народу, определённому народу, и не указывают ни на куфр, ни на то, что они какие-то кафирские и так далее. Есть, например, чеченские имена чисто, или же дагестанские, или же какие-то татарские. То есть эти имена известно, что эти имена принадлежат вот этому народу. Вот такие имена тоже можно не менять, если у этих имён неплохой смысл. А так, если имя, например, какой-то Александр, не знаю, ну, русские имена, да, какие-то там, они не указывают, что он там какое-то христианское имя, но говорят, что это, ну, указывают, что это русское имя, да. Такие имена можно, если он хочет, можно поменять, а так можно и оставить, валлаху а'лам. А как это делается? Это делается тем, что он просто меняет имя, оповещает людей тем, чтобы он поменял имя, валлаху а'лам. То есть на это каких-то определённых процедур не пришло. Мархи баттахь дийнахь чу а кхайкхина царна юург яла йиш яц, я кхайкха йиш яц. ТӀаккха кхайкхича, билгалдан деза, тхо марха кхобуш ду, у нас не подобает днём кушать аьлла, билгалдан деза, даже керста наха вай махка Ӏаш болу, бусулба пачхьалкх а хилча вай махка Ӏаш болу наха, царна даже мага ца до вайна хьалха йоам яа мархи баттахь. ТӀаккха иза чу веанчунна билгалдан деза иза. Марха доцчу дийнахьа, марха доцчу дийнахь, доцчу дийнахь ала гӀерташ вуй те иза? Марха доцчу дийнахь ала гӀерташ ву те шен? И динехь воцчун кечйина стол тӀера яам яйтар мега, яйтар муха ду? Марха доцчу дийнахь, иза обычно хир ду-кх, наверное. Иза я доцчу де ала гӀерташ вуй ца хаьа, Аллаху аӀлам. ТӀаккха иза муха делахь, марха доцчу де хилахь, и доцчу де хилахь, масалан, керста стаг кхайкхар хир ду-кх цо дуьйцуш дерг, я динехь, кхечу динехь верг кхайкхар хир ду-кх цо дуьйцуш дерг. Иза уже цунна шен хьоле хьаьжжина хир ду иза, и цунна лулахо валахь, масалан, я гергара стаг валахь, марха достачу дийнахь боху. Доцчу дийнахьа кхайкхар схьа галдаьлла хӀума дац. Иза, масалан, гӀиллакх гойтуш хьо валахь, бусулбашна гӀиллакх гойта гӀерташ хьо валахь, я гергарло лелош хьо валахь, масалан, керстацани, гергара стаг иза валахь, масалан. Иза схьа галдаьлла хӀума дац. Амма доттагӀаллий цхьа сов тӀе хӀуманаш ца леладичхьана, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Баракаллаху фик. Валлахи, суна иза хьарам ю аьлла билгал девзаш хӀума дац, могушаллан цхьа зе деш, зулам деш, и хӀума яцахьа, масалан, цхьа спортсменан цхьа оьшуш, я ницкъ тӀе тухуш, я цхьа иштта пайда хьабахьаш хӀума иза елехьа, галдаьлла хӀума дац цунах, ша хӀинца уьш хӀу ю ца хаьа суна, именно для чего они используются, то есть цхьа конкретно хӀинца уьш хьарам ю, леле мегар дац, мегаш яц уьш аьлла, цхьа конкретно суна хууш хӀума дац цу хьокъехь. Цунна зей пайде хьаьжжина хир ду-кх иза. Масалан, там протеин ю, хьан ма бахара, цхьа гормон роста ю, тӀаккха цхьа вообще цхьа хими олуш, цхьа хӀума ю цара етташ, масалан, цхьа мехи ду. ТӀаккха иша билгал зе йолуш йолу хӀума ю, цхьа а пайда просто цхьа муха цунах ала, тӀевалош эр ду, вестош эр ду кхойшим. Иштта йолу хӀума, Аллаху аӀлам, леле мегар дац. Цхьа а пайда боцуша, тем более могушаллан зе долуша, тӀаккха я цо хьабахьаш цхьа а пайда боцуша, и хӀума леладан мегар дац. Исраф ду иза. Инзаре еза а ю, хӀуманаш исраф ду иза. ТӀаккха, амма, масалан, спортсменна цхьа, цунна цхьа гӀора луш, цхьа мелла а цунна пайда беш, я цхьа, не знаю, Аллаху аӀлам, цхьа зене йоцуш, могушаллан зене йоцуш хӀума елехьа, иза яарх хӀума хир дац, валлаху аӀлам. Аллаху аӀлам, мегар дац иза, жӀар ду суна хууш долу хӀуманца, и цу тӀехь, байракх тӀехь дерг жӀар ду. И жӀара долуша, церан я цхьа а форма, я сахьта, я чӀугга, я цхьа а хӀума леле мегар дац, валлаху аӀлам. Суна да хьалха царна мацахь деанера суна и хаттар, и теллича, и цу тӀехь дерг жӀар ду, как бы шайн дин билгал деш, шайн дин даздеш, тӀаккха шайн дин хьакъастош, цхьайолу пачхьалкхаш, масалан, бусулба хӀуманаш юьрк, масалан, Турция хуьлийла иза, там, не знаю, беттаза буьллуш, Сауди хуьлийла иза, там, тӀе шахадат дуьллуш. Иштта цхьа тайп-тайпана хуьлу пачхьалкхаш, масалан, шайн цхьа дин хӀуман билгал деш, я шайн цхьа хӀума билгал деш. Иштта керста пачхьалкхаш вайн ма хаарий, Грузия хуьлийла, кхиаг хуьлийла цу тӀехь, масалан, жӀараш дерг хуьлу, жуьгтиаг, масалан, шай седа болуш а хуьлу, иштта, и хӀуманаш, и байракх тӀехь йолуш йолу и хӀуманаш, и логотипаш йолуш хӀуманаш леле мегар дац бусулба саг, валлаху аӀлам. Мегар дац бусулба сага Мухьаммад Расул аьлла мегар дац. Мухьаммад Расул боху Делан элча Мухьаммад боху ду. Элча Мухьаммад боху ду иза. ТӀаккха элча Мухьаммада, то есть дӀадаьлла Мухьаммад тилла йиш ю, я просто Расул ала йиш ю, амма Мухьаммад Расул ала йиш яц, валлаху аӀлам. ТӀаккха я Мухьаммад Наби ала йиш яц, масалан. Суьйлиша хуьлу Наби цани дешнаш, я Абдун Наби хуьлу, Наби лай, элчан лай боху ду иза, я Мухьаммад Наби хуьлу, то есть Мухьаммад Наби боху, Мухьаммад элча боху ду. ТӀаккха и цӀераш тирка мегар дац, валлаху аӀлам. Иштта елехьа просто Мухьаммад аьлла Ӏаддита еза, я просто Расул аьлла Ӏаддита еза. То есть цхьа дош дӀа а даьккхина дуй. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Суна хууш, хьаж деш, Ӏумрат деш, цхьа разрешение. ХӀун разрешение хир ю иза? Загранпаспорт ду ахь доккхуш. ТӀаккха разрешение хьуна луш ерг Сауди ю. Саудис луш ю и виза, иза ма ю и разрешение. ТӀаккха Россияс хьо аравала, не знаю, хьо махкара вала хьуна разрешение яцахь, цара луш ерг боьрша нахана, призывной возраст йолчарна. Вуьшта, суна хууш цигахь цхьа конкретно разрешение яц иза, хилча цигахь, Аллаху аӀлам, цхьа формальный хӀума ду иза, вайн гергахь цхьа чот йолуш хӀума дац, и виза яц вайн гергахь чот йолуш, я церан разрешенеш яц. ТӀаккха амма хьаж дар вайн тӀехь ду, иза тахана, масалан, кхеран гӀиттина долу низамаш санна, паспорташ, ца паспорташ, визанаш, и тахана ца лелаш ца долуш хӀуманаш ду-кх уьш, валлаху аӀлам. Рузба хьалхара ши ракаӀат суннат дац, я рузбан хьалхара цхьа а суннат дац. Рузбанна сунната тӀехь ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀахь деш хилла аьлла ду рузбан суннат. Рузбан суннат цӀахь деш валахь ши ракаӀат дар ду, амма маьждиг чохь деш валахь диъ ракаӀат дар ду. Иза суннатча, азан динчул тӀаьхьа долуш долу суннатча уьш ду. ТӀаккха, амма азан далай, рузба, то есть хьехам балай, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина, и Делан Элчан накъосташа а гойтина, и рузбан маьждигна чоьхьа ваьллачу дуьйна дахь, масалан, 10 даьлча чу вуьту хьо, и цара деш хилла долу Ӏибадаташ суннат ламазаш ду. Суннат ламазаш дара суннат ду, хан тӀекхачале, рузбан хан тӀекхачале. Уьш рузбан царна связано дац уьш. Ша хьо маьждиг чу хьалхе чу а вахана, цу чохь Ӏибадат деш Ӏа-кх хьо. И Ӏибадат дечу хенахь цу юкъера уггар гӀоле долуш долу Ӏибадат Делан Элчан суннатехь деанарг иза ламаз дар ду. Амма азан динчул тӀаьхьа хьехам бо, ламаз до, цул тӀаьхьа суннат до, валлаху аӀлам. ТӀаккха хьо хьу бен вацахь а цхьа галдаьлла хӀума дац. Иза цу хьукум хуьйцуш дац цо. ТӀаккха имамс хутба дин доӀа до боху. И доӀа хьуна хезаш делахь, амин алар цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Экстрим, хой, ху олу цунах ала. Адреналин лоьхуш верг хир ву кхарна, наверное. ТӀаккха ша и дахарна кхераме долуш долу иштта долу хӀуманаш леладан мегар дац, и, масалан, цхьанхьа цхьа просто парашют тӀе чу кхийсалаш, я цхьа, масалан, цхьа кабель тӀе а йоьхкий, шен, масалан, цхьа хи чу кхийсалаш, цхьа лам тӀера чу кхийсалаш, тӀаккха и цхьа муха олу цунах, муьлххачу хенахь ахь цхьа жимма гӀалат даьккхича, хьо хӀаллакьхила мегаш долу хӀума дуй, иза цхьа а бахьана ду, цхьа а пайда боцуш леладан мегар дац. Амма, масалан, иза кхузахь скалолазание или окхо, я, ну, цхьа спорт санна иза лелош хилча, иза пайдехь хӀума ду, иза, масалан, дегӀан пайдехь, кхидерг, масалан, я серфинг, хӀу яра хи тӀехь хохкуш гермаш чу, со сонайтра. ТӀаккха иза цунах цхьа пайда балехь, дегӀан цхьа пайда балехь, масалан. Иштта меттехьа, то есть, оцу агӀор тӀевеача, лело йиш ю иза, амма ша дукхачу хьолахьа и хӀуманаш, то есть, экстрим лоьхуш берш эр ду-кх вай. Иза цхьа муха олу цунах ала, адреналин лоьхуш, я дан хӀума доцуш, я цхьа гинийон цхьа хӀуъа лехна цхьа лаха лууш арабевлла хуьлу-кх уьш. Ткъа цундела и хӀума бусулба сага шен дахара иштта долу хӀуманна тӀехьа хӀаллакдан йиш йолуш дац. Цхьа статистика, даже каруселаш хехкар дуй, масалан, цхьа йоккха цхьа, масалан, цхьа страшно или цхьа американский горкаш кхега, масалан, ша статистикехь и валар доккха дацахьа иштта меттехь, я жин дорс мега, масалан, адаман чӀогӀа кхераделла, я чӀогӀа дийладелла, я чӀогӀа дилхана. ТӀаккха я, масалан, цхьана тӀе чу воьдуш цхьана лахьа, Далла гергахьа иза ша-ша вийнарг хир ву иза. Далла гергахь жоп дала дезар ду цо. Цундела и хӀуманаш бусулба сага лелада мегар дац, валлаху аӀлам. Ала мегар ду, сайда ша, сайд боху, господин боху ма дуй, ша господин боху дуй, иза приставка ю, иза Ӏарбоша лелош. Но муха дийча, Сайд Мухьаммад ала мегаш ду, вуьшта просто Мухьаммад аьлча гӀоли ду, я Сайид аьлча гӀоли ду отдельно. Валлаху аӀлам. Хьурмат ламаз муьлххачу хенахь дан дезаш ду, рузбан дийнахь чу водахь, цунна дополнение лаьа боху ас. Муьлххачу хенахь чу водахьа, рузбан, вай хьурмат ламаз деш ду, иза суннат ду, муьлххачу хенахь. Даже хьехам боьдуш хьо чу ваьллехьа, хьурмат ламаз дар суннат ду, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Гражданка, не знаю, Аллаху аӀлам, бусулба хилчахьана муьлхха гӀала йиш йолуш яц. ТӀаккха Европехь валахь, вацахьа, башхалла яц иза, хьайна маслахьат далахьа, ялор ю-кх ахь иза, валлаху аӀлам, бусулба хилчахьана. ТӀаккха бусулба яцахьа, бусулба махкахьа, бусулба йоцург яло йиш яц вайн ма хаари, цу хьокъехьа Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам бу иза, ша, в общем, ша керстий, жуьгтий яло йиш йолуш ма дай вай динехь. Амма цара бехкам хӀоттабина Ӏелимаш наха, Абу Хьанифас а олу иза, иза бусулба пачхьалкхахь хила езаш ю олий. ХӀунда аьлча бусулба пачхьалкхахь хьо ца хилча, хьуна тӀегӀуьттина хуьлуш ю иза, шен Ӏедалца. ТӀаккха хьоьгара бер хьадоккху цо, хьуна хьукма до цо, хьо ара а кхуссу цо чуьра, масалан, тем более Европехь. Цундела иштта меттехьа, сийсаз волчехьа, зуда яло мегар дац олу цара, керста елахьа, жуьгти елахьа, масалан, боху вай. Валлаху аӀлам. Кехат ца хилча, хӀун проблема ю, кехат дацахь, кехат долуш лелаш мила ву кхузахь? Кехат хьуна цхьа хьукм хийца ма ца хуьйцу хьан, кехат дуй я даций аьлла. ТӀаккха, амма кехата маслахьат ду-кх иза просто. ХӀинца ахь боху, хӀинца кехат дац, кехат даккхархьама гражданка яле меги. ТӀаккха гражданка яле хьайн малов, бусулба ерг дуй, лаха а лахе дуй. Желательно хьайн къоман ерг. Дела, ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. И жӀара, масалан, далахь, церан номераш тӀе обязательно дац ца хаьа суна иза. И ма хуьлла, и дӀадаккха хьажа веза, дӀахьулда хьажа веза, я, масалан, и плюс долчу, масалан, цхьа тӀам дӀабаьккхина, цунна хӀуъа дина дуй. ТӀаккха я тӀе цхьа, тӀе хӀу яра иза, нохчи борз йиллина дуй, хотя бы борз йиллча предъяви йоцуш дӀаерзар ма дай иза. ТӀаккха Ичкери кӀант ву со аьлла. ТӀаккха Ира иза хьал ду, ша и хими юргаш волу сага хими, Аллаху аӀлам. Иза лело мегаш дац и хими, масалан. Иза дегӀан цхьа пайда бахьаш яц, иза чисто вестархьама, нахана юкъа ши куьг дӀаса а айдина, лелархьама лелош хӀума ду иза, та я показуха лелош хӀума ду иза, та я сиха тӀевархьама лелош хӀума ду иза, именно цхьа ша ослунгахь и хими иштта хӀуманна лелош ю-кх иза. Амма цхьа спортсмено шен цхьа дарбан лелош, цхьа колен, не знаю, цхьа лечение еш, кхидерг деш, цхьа йолу хӀуманашка лело олу иза, иштта меттехьа цунна шен хьукм хир ду, амма ша ослунгахь иза йохка мегар ду аьлла ца хета, валлаху аӀлам. Уьш вай дийца ма дийцира, билгал дира-кх вай, масалан, пайда берг, кхидерг. Просто уьш ша цунна истихдам юй, гӀолибул истихдам, хьажа ма везий хьо цигахь. ГӀолибул истихдама джахилаш буй, хьа а богӀуй зал чу. И, короче, и мехи чу а детташ, беста а беш, цу хӀуманна лелош ю иза ослунгахь, да? Ну, дукха долуш хьолахь лелош ю-кх иза иштта. А профессионально ахьа ма баххара, ши цхьа доза хьа а оьцуш, масалан, цхьа саг хуьлу цунна, цхьа, не знаю, цхьа тестостерон цхьа тӀе ца тоьа, я цхьа тӀехъяьлла, я цхьа охьаяьлла, я, масалан, колен цхьа травма ю цунна, и травма зажить яйта лелош ю цо. Масалан, иштта меттехьа профессионально лелош нах бан бу уьш, но, тем не менее, дукхачу хьолахьа адамаш лелош дерг, и ду-кх цунах, масалан. ТӀаккха ахьа иза ваха а воьди цунна юрг, и цул тӀаьхьа цо и чу тухий, масалан, шен дегӀан массарна, гондахь болчарна тӀемаш дӀасалестош зе до цо, цул тӀаьхьа иза хьуна дуьсу-кх иза, валлаху аӀлам. Ва алейкум салам. Массо а хенахь лелош хилахь бидӀат хир ду иза. Массо а хенахь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, фарз ламаз динчул тӀаьхьа куьгаш айдина доӀа дина аьлла меттиг еана яц. Амма куьгаш айдина доӀа дан мегаш ду ша ослунгахь. Наггахь ламаз динчул тӀаьхьа шен даг ма деанехьа куьгаш айдина доӀа дан йиш йолуш ву бусулба саг. Амма динера ду бохуша, хӀора ламаз динчул тӀаьхьа куьгаш айдеш доӀа дара деана дац Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша показухана тӀедоьдуш, по-любому, цунна хьукм иштта хир ду цунна. Оцу сагана минимум хир ду иза. Ша вольная борьба турнирашкахь лата мегар дуй боху. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Ша вольная борьба, вайн ма хаьара, цхьа муха цунна духар ша чӀогӀа оьцал долуш. Борьба имеется в виду спорт ю иза. Мел долу Ӏоврат тӀедолуш боьрша саги, даккха цу юкъахь зударий хуьлу хьоьжуш, масалан. Ткъа иштта меттехь, Аллаху аӀлам, оцу форман царний лета мегар ду аьлла ца хета суна бусулба сагана, валлаху аӀлам. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. ДоӀа динчул тӀаьхьа Фатихьа доьшуш дац. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дешна а дац, я цуьнгара дешна меттиг, я цо аьлла, я цхьамма весет дина, я Делан Элчан накъосташа дешна цхьанна а меттиг яц. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, доӀанна догӀа хьадостуш дерг а, дӀакъовлуш дерг а, иза Аллах хаставар, шена салават дилар ду аьлла. Аллах хаставеш дӀадоладо а доӀа, салават дуьлли. Иза Аллах хаставеш, Делан Элчан салават дуьлли дӀадерзадо а доӀа, иза суннат ду, валлаху аӀлам. ТӀаккха кху тӀехь вай, иншаллах, дӀадерзор ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.